Hinkho a hi mihem jouse hin min kiti khat hi kinei soh kei chu. Keima tah jong hi Lungoulen kahi chu. Hiche chungchang a chu L Goulen tia kakikoi. Ahilouva kon khat chun Gogo, Goulen, ahilouva le jat chom chom a min ngei a eikou hi. Min umlouva chu mi khat chu ikikou tengle ngainom umlou beh ahi. Hei, nangpa chu, nangnu chu eikitia le, alungchom ho deh deh chu, hoilam khat kithampi abahsah jinga, gal a kona ama songtum kineh lo ji. Hibanga chu nang jong Kikim nahi maithei, Thangboi nahi maithei, Lulun nahi maithei, kahepoi. Min tamtah nanei ding ahi. Ahile min khat kinei nante hijongle, loidang ngai tahtah, nu le pa, khosung min eikouna tampi kinei kit nalai hi. Min kiti hi poimo mama jing ahi. Min umlouva chu, hinkho mandan jong nopmo leu jing maithei. Kasei ma banga, hei, hoi, nangpa chu, kiti ho chu, ngailou beh e. Hitia chu mi khat in eihin kou uva le, ei jing jong chu, kimo lunghan jing thei. Mi jalou, ijalou, kiti jing ji. Hiche jeh a hi min kiti hi apoimo dan chu, iga tahlang nom uvin ahi. Hibanga hi tuni kho jong hi, mi itobang min nadei em? Kapu chun kei hi Lungoulen tia eisah a, insung mi, kholai mi in Gogo tiloi, Goulen tiloi um hi chu. Hichu kamin deitah ahi, kalunglhai sel chu. Kei ham khat chu thilha pu tin eina min vo tahen lang le, tuni chan geiya hi, hichu kapatdoh nomlou ding, min chom joh kakisah ding. Kapupa min sem chu chi talou maithei sina. Hiche a hi min jong akilom diu khat a ahung kisem dan ngainom a. Chutah le min hi apoimo dan chu hichu ahi. Chutah le akilom diu khat ichan louva le kingainom deh kit lou chu. Ipupan asem vanga chu. Adeh deh a gul lai mi ho hin min ahin sem ho hi nuichat chat jong um tahtah. Atute le jachat jeh a, apupa min sem chu koima akikousah nomlou, aman Elisha khep beh a min chom khat joh akikousahna tamjo ji chu. Hibanga hi min apoimo dan, chuteng tah le min hi apoimona chungchona eiman idei tah khat, ahilouva min jong akilom diu khat ichan louva le, koima masanga kihamdoh ngamlou, kilhadoh ngam kit lou hi. Hibanga tuni kho a nang min hi angai e nati maithei, nakidei chet maithei. Ahilouva le Messi, Ronaldo, ahilouva le Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Ram Charan kiti ho na, film actor minthang tahtah ho. Amaho tobang, Kajal Aggarwal, Rani Mukherjee kiti ho tobang. Hiche ho tobang jong chu min minthang min ahi jeh a chu, min eikou uva le kidat thei mo lou pi a, kidei mo deh lou pi a na. Ahivanga chu Bible a hi mi vangse tah khat ana um chu. Hiche chu koi ham? Chuteng tah tuni kho a isei lona pen jong hiche hi hung hi ding ahi. Phaten ngai uvin. Herod lengpa hi ahi. Herod the Great tia jong kihe. Ama min pu ding hi koima kium lou ahi. Elisha jenga jong kijaosah nom lou ahi. Kei ham khat chu Goulen, ahilouva Lungoulen Elisha Herod kiti a lang le kanop lou beh ding ahi. Thangboi Elisha Herod the Great kiti a lang le koima nom lou ding ahi. Midang vang chu kon khat deh deh chu, tulai chapang ho deh deh chu, minthang Elisha Messi kiti ho jong hi um ta chu. Ngaimo kisa deh lou, minthang Elisha Herod kiti a lang le anu le apa jong kanom jing deh. Hibanga hi Herod kiti pa hi koima in ama min put ding hi nom lou ahi. Ama min hi ding koima nom lou ahi. Mary jong, ahilouva le Joseph jong, Daniel, jat chom chom ho min jong ikisah uvin, ideimo deh pouvin, ahinla Judas Iscariot kiti ho, Herod kiti ho hi koima nom lou beh ahi, ama min ho put ding hi. Hitobanga mi in hi ding adat thei lou pa Herod hi tuni kho a hi itobang mi ham ti hi tuni kho a iga tahlang nom ahi. Herod hi akisei teng le mi tampin mi min dan in eina gel jiuvin, hichu hilouvin aphung achang kiseina joh ahi ti hi ihet masat diuvin akidei ahi. Hijeh chun hiche umdol chu ina sei diu ahin, Herod kiti tampi hi ana um jongle Bible a iga het thei dom ho tuni kho a isei diu ahi. Akhatna, Herod Antipater. ama chilhah a kona hin Herod chilhah ho ahung kisei panin, Herod lah a ga hetthei amasapen jong ahung hin ahi. Chuteng tahle ama hi Idumea mi ahin, Julius Caesar chun BC 4 a pat AD 79 sungin Palestine gamsunga Judea gam a din gamvaipo, proconsul, governor in ana pansan ahi. Chuteng tahle anina Herod the Great, Herod lenglen. Ama hi amasapen in Galilee muna gamvaipo ana pang in ahi. Chujouvin Juda te leng in ana pang kit in ahi. Ama leng apan sung hi BC 3 a pat a BC 4 sung ahi. Ama hin Idumea le Juda mi hina thisan apun. Ama hi mi khohtah jong ana hin. Tahsa a mi thahat in ana khen ahi. Chule anu Alexander le Aristobulus jong chu ana thai. Bethlehem a chapang kum 2 alhah noilam seh ana that in, ama lunggel toh kibang louva chon ho chu atha ana suhmang thuthu jeng ahi. Athi ding akimahet in, hijeh chun Jerusalem a mi thupi dom ho aman khom in, songkul a akihen ho jong chu ama thi ni le tha dingin thupeh ana nei in ahi. Agitlou val jeh in Rome a pat in phona vel sagi val ana toh in, athi jongle koima alainat lou ding akihet jeh in, Juda mi lamkai 200 jong chu asohte ana tha masat sah kit in, ama hi anatna asang lheh in ahi. A-oi sung hi apeh asah in meikah bang khun apeh jeng in. Hitichun agil jouse apeh phat na chun apacheh, apacheh jeng in apan in, an aneh jongle atoh lu apot, atichun athah in apot to jeng in. Ama chu gentheina toh ahi. Hiche na hin Augustus chun Herod chate hi khat sanga avohpi hiding kanom jeh in ati chun adat thei um mo dan chu na. Hichan geiya mi khat eingaisang lou ding dan chu. Hitabanga mi phamo pa koiman jong amin aput nom lou pa hi nang anei kha tale chu, iti nagel dem? Igamsung ilouva, i society sung uva ilouva le, lamkai khat ituhna uva hi, ilamkai tuna mi in eima lamkai ituhna chu nga loi loi le, nga loi loi le ati ho nom lou hi. Kum kit tam teng jongle ama hi son kai u hite, dei um e, aphai atiu ngainom chu. Houbung sung jenga jong lamkai khat chun, lamkai ahin toh teng le, amaho kingah doh hen lang, insah pa kitung le amaho pha jo chu ati khu jachat um tah ahi. Ilamkai hina min eidei lou tina ahi jeng. Tuchung vang kitho hitin, thase jongle, Oipu Lulun khu chairman in tungdoh kit u hite, tia mi tampi in, in sei thei pa, kipa um chu. Hiche pa dinmun khu iti anom a nom hitam? Leng Herod vang chu koima ama hi ding nom lou, lamkai koima apansah nom lou. Kithi doh lou le tia ngah jing. Ama chate hi sanga vohcha kelcha loucha hi ding joh mi thanom nalai. Ama hinkho a chu i lesson ipi nagel doh am, nangma nangma hi. Lamkai natohna na tampi um e, seilouva jong. Hitabanga mi phamo pa hi aphatna jong ana um kit thou hi dan chu. Herod iti tenga mi tampi aphatmona sese he jiuvin, isei jiuvin, aphatna hi themkhat gah veu te. Ama hi insah pontho tah ana hi in. Insah pontho tah mi ana hi jeh in, Jerusalem houin ana sadoh in. BC 4 vel a kilhah chun, aleng khopi a sanatum ho chu ana joh in, asum a chu mi vaicho ding neh le chah ana chohpeh akitin ahi. Ama athi nungin agam chu achate thum ho, Herod Archelaus, Herod Antipas chule Herod Philip ana kihom in ahi. Herod Archelaus ama hi Herod the Great chapa lenpen ahin, aman Juda te Samaria le Idumea gam thum a BC 4 a pat a AD 6 chan vai ana hom in, Rome gam vaipo chun ama hi ana tohna konin ana haisah in ahi. Chuteng tahle Herod Antipas, ama hin Galilee le Persia gam sung BC 4 a pat AD 39 chan vai ana hom in, ama hi John Baptist, ahilouva John Baptist thatpa ana hi in ahi. Hichu Matthew bung 14 chang 1 langa kimu ahi. Ama hi Jesun sial ana ti khat chu ana hi in. Chuteng tahle Herod Philip, ama hi Bainia, ahilouva le Trachonitis, Gaulanitis le Germania proverb ana poh in ahi. Amin ho chu ahah theina lom lom. Avaihomna, ama vaihomna sunga hi BC 4 a pat AD 32 gei ahi in, ama Herod in chu mi phapen in ana kisei in ahi. Chuteng tahle Herod Agrippa 2, ama hi Galilee solam gamkai a lenga ana pangin, avaihomna phat sung chu AD 57 a kona 70 sung ahi. Paul chu hiche lengpa angsunga hi ana dingin ahi. Chuteng tahle Herod insung inseina uva hin amaho insung umdan le ahinau ipi ham jong imu tauvin. Amaho hi lit ding, lal ding, thupi ding jing gel ahiuvin, hitobang lungput Pathen toh kivop lou hel ahi, hinkho ahi. Hibanga eihon jong Herod banga, Herod insung banga lungthim sugel a na itoh nau, lungthim sugel a lam ilhat nauva hi kipana um deh lou ding ahi. Herod hi koima kihi nom lou ahi. Herod dinmun hi chang dingin jong tulai eiho aphamo penpa jong kipe na le nom deh lou ahi. Ichan gei mi phamo pa chu ahi. Hiche achaina lesson ilahdoh nom u chu, ijildoh nom u chu, Herod koimacha in alamkai ding adeilou, a-insot ding adeilou, achate hi ding adeilou, vang mi nei mi gou hithou, aneh gong koima adeichat lou, hichepa iti vangset hitam. Tuni kha eihon hao henlang, bolthei u henlang, chihna themna nei jongleu hen, mi support ichan lou, mi ngailu ichan lou, kan dih dih lou ahi. Nei bet, nei lal jongle, mi lungset le mi ngailu ichan a, mi support ichan a hile, hiche chu gamchenga phajo ahi. Ahaosa penpa sanga kihao jo ahi. Ilamkai tuh nau, ihinkho uva thudih thutah ichepi diu pa apoimo in, eima sanga mi lungdei boldoh cheh dingin Pakai min in ikitem uve. Angai jouse, Pathen in phattheina boh tauhen.